Počeli treninzi i pripreme Hajduka ljuti. Trener Ivić na kormilu svačiju je zvlada silu. Čitajte u sportskim novostima. Barevski ko bisna balija. Šurjak skače po 3 metra iz čustuka u zrak. Đorđević je tigar. Žungul ora. Jerković lav. Buljan vuk. Čitajte, navalit će silovito. Zahuptaće dalmatinski hitri bili. Katalinski se nalazi u Ludvigshafenu, Hadžijatić je u Pforzheimu, Čajić je u Cirihu, Kolcer je u Stuttgartu, gradu Mercedesa, Bajević u Sarajevu, Topić je u Tuzli, Jerković je u Londonu, Johnny je u Švicarskoj, Mužinić na Braču, Buljan je u Baškom Vodi. Čitajte gdje se nalaze naši nogometaši. Donose današnje nove sportske novosti. Čitajte, počinje prvenstvo, jesensko dio, 75. i 6. ljetne lige nogometnog prvaka. Lopta na centru, strijeci naprijed i skačite se. Ko će bolji, među boljim biti, aj će prvo osvojiti.